may be a shining light to the nations, a shining light to the peoples of the earth, till the whole world sees the glory of your name. May your pure light shine through us. Aleluia. Lelei ia le Atua. Te iloa le lelei o le Atua, e leai ma se aso e leaga ai. Amene. A. A o tatou, tusa pe tatou te faaolaina i ai lava le taimi e tatou te toe leaga foi. Amene. A. Na toe taumafai foi lea, ae faafetai i le Atua. E faapena se ata e taulai ai lota mafaufau, ina ia avea tatou tagata manumalo i aso uma o lo tatou ola. Te iloa e manumalo, o le fiafia. Amene. A. Fiafia. O tatou lava e faanoanoa ai tatou pe afai e fiafia manumalo faiaina, manumalo faiaina. Aua e le faa le lalolagi le taua a le Atua o lo o tatou, o lo o valaauina ai tatou, ae faafetai i le Atua Lona agalelei mai mo i tatou. Ae faafetai i le Atua. E, ua tatou i ai i lenei aso fou, ia, le aso foi e tele ai mea o, mea foi o fuamoa, a, fuamoa, Easter egg, a. Ia, ae leai lava se taua e tele ai nā mea pe a, pe afai o la e sapasapa ia o tatou, le tatou alu i le Atua, a. E, le, e tatou te le toe savavali pei o le alu o le ona, e moi lava o lo o tatou nofo i le lalolagi. A o le Afioga a le Atua e taumafai e aumaia le manumalo ia te i tatou, i aso uma lava. Amene. A. Pe te faalogo faafia i le upu a le Atua, pe faalogo soo i ai, e i ai lava le mafuaaga. Amene. A. E taumafai foi le Atua ia goto le upu totonu o lou loto. Amene. Ia mafai ona e talia, ma oo ifo le upu a le Atua i totonu o lou loto, ina ia fau pea lou olaga, fau o tatou olaga, ina ia lelei o tatou uiga ma a tatou amio. E le gata i le vaai a, i le silafaga a le Atua, a o le vaai a le lalolagi lea tatou te nonofo ai. Amene. A. Sa ou faalogologo e, o lau amio lena, talu ifo lava aki le TV e malolo i ai ma suesue nai mea e matamata ai. Ou faalogologo la i le isi sauniga o le maliu. Sa faatalanoa ai faapea le faifeau, fai mai le faifeau, o le oti, o le meaalofa a le Atua. Te iloa oe na tau i lou mafaufau le matua sese lava. Le iloa pe i ai le isi tamaiti o la e le o i ai se mea o mau ai lona olaga po o i ai ni ona mafaufauga sese, ae fai atu loa o le oti o le meaalofa a le Atua. Amene. A. Ia alu loa lea pule le ola. Ae le o se meaalofa a le Atua, o le oti o le faasalaga a le Atua i le tagata ua agasala. Amene. A. Manatua la, o tau lou mafaufau a o lauga mai a le faifeau ma fai tagata o le oti o le matau faamatala lava. Ae tau lou mafaufau i le tala a Ioane fai mai, auā ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, ua ia aumai lona atalii e toatasi ina ia le fano se isi. Amene. A. E faatuatua ia te ia. O le a le mea e tau o le fano? Malaia. A. Oti. E le o se meaalofa a le Atua le oti. E ui lava la ona o le oti o le mea o le totogi o le agasala, ae vaai o toe saunia e le Atua le auala e le faasalaina ai oe. Amene. A. Ua aumai Iesu lona alo pele e toatasi, ae faatuatua ia te ia, ona e ola lea e faavavau. Ae i ai la le tala na e fai mai ia Ioane, aua e le i sau le atalii o le tagata ina ia faasala i le lalolagi, ae faaola le lalolagi. E mafai ona foi lele faalotomatala i tatou ma tatou lagona ai, fai mai e le i sau e faasala, lona uiga, o la ua i ai le faasalaga i le lalolagi. Amene. A. Ae na sau e faaola. O le faaolataga la, ua aumai Iesu, a e talia Iesu i lou olaga, ua e ola, ua le faasalaina oe mulimuli. Ae fai mai le tala a Ioane, o le faasala foi lenei faalogo lelei mai, O le faasala foi lenei, ina ua susulu mai le malamalama o le Atua i le lalolagi, sau le malamalama, le upu na a le Atua, a o tagata, ua tele lo latou manao i le pouliuli. Amene. Ah. Manaia le mafaufau i ai le tatou aiga i lenei aso. Tatou te manatua ai pea le alofa mai o le Atua ia te i tatou. A tatou oso foi i tua i le tusi Efeso, fai mai o outou foi o e na oti. Amene. I le agasala, i le amio leaga, na outou savavali ai i le valea o outou loto. La e fai faalautele, tagata uma lava. A ona po nei, ona o le Atua, ua i ai le alofa tunoa, le alofa faulai. Faulai le alofa o le Atua, o le alofa tunoa o le Atua, o le alofa na ua faaolaina ai oe. Tau o le alofa fua. Leai sau mea na fai. Amene. Ah. Leai lava ma sau mea na fai e lelei i luma o le Atua, ae la ua faaola oe e le Atua. Ua faamagalo. A o le alofa mutimuti vale o le Atua, ua le tauia ai le agasala na tatou faia. Amene. Ah. Lona uiga a tatou oo lava i le malaia, ona o oe lava, ona o au foi. A o se avanoa lelei lea. E i ai se taimi na fai ai sau miti o la e ou te lauga i le tusi lena a Ioane, lea e i ai le, le mea lea ou te tautala atu ai. Ae fai mai o la te tu i luma, ou te le o tautala, a o le laupapa la ou te tusia ai le ata o le tusi lea, le ata o upu ia e sau i totonu o le tusi. Ou te i lava lea ou faapea, po o le a le uiga? Ou nofonofo lava lea ou faapea, ai o le ata o lou tago e talia ma faailoa atu i lou olaga lou taliaina. Amene. Aua ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi. Ae sue lau tusi i le Ioane 21. Aleluia. Praise God. Tatou talanoa ai ia ma avea ma mea e fafaga ai o tatou agaga foi i lenei aso. Aleluia. Praise God. O le Ioane na e 21, e fia faaaoga le fuaiupu 15, ia, e agai i lalo. Amen. Se i faitau mai le fuaiupu 15 faamolemole faagata 18. Faitau faatasi pe a o i ai lau tusi. Ia po ai foi o i ai sena tusi. Tala lelei na tusia Ioane 21 faitau le fuaiupu 15 agai i lalo i le 18 a o oe ana i lau tusi faitau faitau leotele faamolemole a. Iesu iā Simona Peteru, Simona e, le atalii o Iona, pe sili mai lou alofa ia te au i o latou nei. Ua fai mai o ia ia te ia, Ioe, le Alii e, ua silafia, ou te alofa ia te oe. Ona fetalai atu lea o ia te ia, ia e fafaga i au mamoe. Ua toe fetalai le atalii o Iona, pe e te alofa mai ia te au. Fai mai, Ioe, le Alii e, ua e silafia, ou te alofa ia te oe. Ona fetalai atu lea o ia ia te ia, ia e leoleo i au mamoe. Ua fetalai faatolu atu o ia ia te ia, Simona e, le atalii o Iona. O tiga Peteru, auā ua ia fetalai faatolu ia te ia, pe te alofa mai ia te au. Fai mai o ia ia te ia, le Alii e, ua e silafia mea ou te lava ia te oe. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, ia e fafaga i au mamoe. E moni, e moni, ou te fai atu ia te oe, ua e Lelei, faafetai. Ou te iloa ua masani ai tatou i le tusi lea, Ioane. E mafai na faaautu faapea, toe faafou. Ia pe faapea foi o le toe faafouga. E le faapea e tasi lava le na ona talia o oe e Iesu ona e ola ai lava laia. Amene. A, leaga tusa o le ae vaai le fuaiupu 14 na tago lea faitau, fai mai o le faatolu lena na faaali Iesu i ona soo, talu ona toe tu mai i lona tuugamau. Ua faaali faatolu. Lona uiga sa i ai le taimi muamua sa mafuta ai ia ma aoao ai ia ma faailoa i ai lona finagalo atoa i tagata ina ia mafai ona o e fai le galuega a le Atua. Pe a e vaai i ai i ina na e, i le fuaiupu lena e 14 na e sau ai le mea lena. Lona uiga na uma na fai ia latou mafutaga muamua, na ua alu ese Iesu, ma tanumia Iesu i le tuugamau, na toe foi lava le tagata e fai lona lava olaga. Amene. Ah. E ui lava ina ua latou talia le Alii, ae sa foi i tua ma le atoatoa ona ofoina atu o latou ola mo le Atua. O le ala lena e ala ai ona ou faapea, toe faafou. O le toe faafouga. I le 15, fuaiupu 15 agai 17, o i ina la na e fesili ai Iesu ia Peteru, mai e te alofa ia te au. O le fesili e mafai foi ona e fesili ai, ae ese le ituaiga alofa na i totonu o lou loto. Amene. Ah. E te fesili ai i le isi tagata, e te alofa, e te alofa ia. Aemaise o mafutaga faaleuo, totonu foi o aiga, e i ai lava le fesili na, e te alofa ia te au. O le fesili faatolu, e faatolu na fai le fesili lea na tatou faitau. Ae o se faamaninoga foi lena a Iesu ia Peteru, se i toe manino Peteru, faamanatu ia Peteru, e faatolu foi na faafiti Peteru. O le ia o se aoaoga lea e tupu i lou loto, ia tatou le taeao lenei, tago e faatulaga oe, ona e fesili atu Iesu ia oe. Amene. Ah. Pe te alofa ia te au. Te iloa e te tali, e tusa a tatou tali ma le tali a Peteru. Auā na oo lava ona fai mai Tusi Paia i le tala a Ioane, ua tiga Peteru ina ua fesili faatolu Iesu. Oi, na valaau ai e Iesu ia Peteru e toe faamaonia ai le moni o mea na ia faafitia ai o ia. Amene. Ah. Toe faamanatu i ai ana faafitiga uma lava na ia faafiti ai lona Alii Faaola. Aua e leai se isi tagata e tele ana upu e tautino iā Iesu, ae oo i le tulaga lea na faamasinoina Iesu, ae fai mai, na fai e Iesu, e le vivini moa, a, seia e faafiti faatolu mai ia te au. Le ala foi lena na fesili faatolu ai Peteru iā Iesu. Ou te le iloa i aso uma po o e lagona se fesili mai a le Atua iā oe i le lua mafutaga. Aua ua ala ona fesili soo ia Iesu ia Peteru, ona o la e fia iloa e Iesu le lagona moni ala i totonu o le loto o Peteru. O le tulaga mamafa o faafesuiaiga a Iesu ma Peteru, e le o le uiga tonu lea o le alofa lea e sau ia Peteru. Amene. A. Tusa e le o le uiga moni le la o le alofa lea e tautuli e Iesu. Ae peitai, o le galuega a Peteru, e ui lava ina le o moni le alofa o Peteru, a o lana galuega, na valaauina Iesu e tausia lana lafu mamoe. E le mafai ona tatou tusi fua i le isi pe tusi mai na o au, po o na o mafutaga faapea o le au leoleo mamoe. Amene. A. O le galuega faitele a tatou, e te vaavaaia totonu o le galuega a le Atua. O le mea na na valaau ai tatou, e mafua mai le galuega lena, ona o le alofa o lou loto ia Iesu. Na silafia lelei e Iesu Peteru, Vaai ai o lea ua maliu Iesu, tu mai Iesu i luga, e toe alu lava Peteru, toe alu lava fagota. Amene. Ah. Ua le o savali e tusa ma le, ma le tuugatala, ma le osiga feagaiga, ma le mea lea na, na mafuta ai ma le Alii o Iesu. Fai mai e ia fesili, pe sili mai lou alofa ia te au i o latou nei. Lona uiga fai mai, e sili lou alofa ia te au i lo le alofa o isi vaega nei. O la e tau momoli ma faata mai le alofa lea e tuliloa e Iesu, o le alofa faale-Atua, o le agape love. Aua o le alofa na e sili ai mea e te faia. Amene. Ah. E sili ai ona e fia mafuta i le Alii o Iesu. O le alofa o isi lea e fai mai ai Iesu, e sili lou alofa i le isi vaega lea, o le alofa faale-tagata. Tele ia o tagata e o i le Atua ae alofa i le alofa faale-tagata. E alofa faailoga lanu, e alofa faailoga tagata. Amene. E le faamaoni le alofa. E gata mai lo latou alofa. O le alofa faale-Atua, e leai sona tapulaa. E te alofa lava, te iloa le mea o te iloa ai e leai se tapulaa. O le alofa lena lea e talanoa ai Paulo. A fia ai le na ita iā oe. Amene. A. Fafaga. Aleluia. O se faataua lea o lenei aso, nei Eseta. Tatou te mafaufau ai i le alofa o le Atua na alofa mai ai ia te i tatou, ina ia tatou toe alofa atu i le Atua, e pei ona alofa mai o Ia ia te i tatou, pe sili mai lou alofa ia te au i o latou nei. O ia, ea, o ia oe ea le alofa faale-Atua, aua o le alofa e sili atu nai lo le alofa faale-tagata. E sili atu nai le alofa faale-uo. E le tutusa le alofa o le Atua ma le alofa o tatou tagata. E le mafai ona tutusa, e maualuga, e masani ona tatou pepese ai le alofa o le Atua, e maualuga. E le mafai ona aea, e lautele, e le opoina, e maualalo, e le mafai ona maulu ai se isi. Le alofa faale-Atua. A oo i totonu o tatou loto o le alofa lena, tatou te alofa i le Alii o Iesu, tatou te alofa i le Atua o le na alofa mai, o le a malolosi o tatou olaga. Amene. Leaga e masani ona ou talanoa i le mea lea, e sili ae le malosi o le alofa nai lo o se isi lava mea. Amen. E sili le malosi o le alofa. E te mafaia mea sili i le alofa faale-Atua pe a goto i totonu o lou loto. O le toe faamanatu lea e Iesu lona finagalo maumaututu e uiga ia Peteru ma le ausoo, a o tatou foi. Amene. Ah. E toe faamanatu ia te i tatou, po o le a le ituaiga alofa na e te alofa ai i le Atua. O le a le maualuga, e le o au mea e ave, a o totonu i lou loto ma le faatinoga o lou alofa. Amene. Ah. E te alofa atu ai i le Atua, o le na alofa mai ia te i tatou. O le faa o le faamalosi a Peteru, a Iesu ia Peteru, ia sili atu lona faamalosi, ia sili atu lona faamaoni nai lo isi. Amene. Ah. O lau mea faitoatasi, le vaai lava e oe lou olaga e tuuina atu i le Atua, ma e iloa la e silasila mai le Atua iā oe, faamalosi ma faamaoni. Mea na e ala ai na ae vaai tusia matou ia fai mai tala Iesu le auauna lelei e ma le faamaoni. Fai mai le isi tagata e le mafai se isi ona alofa atoatoa, ae mafai ona ona lelei, e le mafai ona lelei atoatoa, ae mafai ona lelei silisili. A o lau faitau Tusi Paia fai mai ia tala a Iesu, ia atoatoa ona lelei o a outou amio. Amene. Ah. Lona uiga e mafai ona tatou faia. Mafai faafefea? Le alofa faale-Atua i totonu ia tatou. Na e ola ai lea o lou olaga lena. E le mafai ona faia e faataitaiga, aua e mafai foi ona galo. Amene. Ah. Ma le moni i totonu o lou loto. A o lou taumafai e aumai le alofa o le Atua e tuu i totonu o lou loto, e sau ai fafo au mea uma e fai, e sau ai fafo le alofa i le va o oe ma le isi ou uso a tagata. Amene. O le alofa lava lena lea na alofa mai le Atua ia te i tatou. Lea ua mafua ai lenei aso e faamanatuina ai le aseta na maliutiga ai lo tatou Alii i luga o le satauro. O le a le mea toe faamanatu ai fua? Ia te au lava ia o le faamanatu sili o le alofa i le Atua i le alofa na alofa mai ai. Amene. Ah. Te mafaufau i ai ma e manatua i aso uma o lou ola. Na toe uunaia ai e Iesu Peteru ia toe suesue ifo o ia ia te ia lava, toe vaai ifo lona loto. Manaia ia o le mea na o lou tago lava e vaavaai ifo oe po o le a le mea na e tupu iā oe. Amene a. Amen. O le faamasinoga ia o le mea a le Atua e fai. Ae tago e vaai faalelei lou olaga. Aua e iloa oe, a e iloa le Atua, ua e iloa foi oe. Amene. Ah. Amen. Vaai si tamai tala a Iesu lea na fai atu i tagata foi ia na toso atu a le fine, fai mai, a i ai lava se isi o outou e leai se agasala, muai togi se maa. Ae fai mai le faaupuga na i ai ina ua lagona i latou, ua taitasi latou ma lagona i o latou loto fuateia ifo. Ia na o ese lava lea, ua o ese malie o lagona e leai lava se isi e le agasala. Ae ae tago lava oe, vaai oe, vaai ia faaatoatoa oe, ia lelei oe, ia fai oe ma malamalama. O le mafuaaga lena na sau ai Iesu, aua a fai oe ma malamalama ona e sulu atu lea ma maua ai le malamalama i le isi tagata. E le mafai ona lilo le aai tu i luga o le mauga. O a mai le taimi na e i ai ma e nofo ai i totonu o le faaolataga? Toe fesili, tele taimi lelei, pe tele taimi le lelei. Amene. Ah. Toe vaai ifo i totonu se i e iloa le mafuaaga, mafua ai ona le atoatoa. Ina ia e ola taumafai, e totō le fatu ma ia ola i totonu o lou loto, ia mausali, e faaaoga e, e, e le Tusi Paia upu ia e, faa, e mafai ona lagolago ai isi upu e faamalolosi ai. Tutumau, mausali, logomuiga e fiu e felueai, mau, amene. E le maluelue. Na silafia lelei a Iesu, o le alofa lea na tali mai ai Peteru, o le alofa faaleuo. Le alofa faaletagata. Leaga e fa uiga o le alofa na e faamatala i e le Tusi Paia. O le alofa faamatua po o le alofa i aiga, e pele fanau. E le tau faatonua fua e vaevae atu loa ua ita i le isi tau ma i ai. Amene. Ah. O le alofa faale aiga, o le alofa faauo, ia ma le alofa i le va o le ulugalii, ma le alofa faale-Atua. Le alofa faale-Atua, o le lio na e afifi uma i totonu o tatou tagata. O le a le ituaiga alofa lena e te alofa ai ia Iesu? O se fesili lava lea e faataatia atu, e le gata i tafatafa o oe, a o au foi latou. O le a le ituaiga alofa na e te alofa ai ia Iesu? E manao Iesu e tatou alolofa atu ia te ia, e pei o le alofa na ia alofa mai ai ia te i tatou. O le alofa faale-Atua. Pau foi lea o le alofa e avea oe i le ola e faavavau. O le alofa foi lea e tau leleia ma tau aogaina ai au mea e fai. O le alofa faale-Atua. O le alofa e leai sona tuaoi. O le alofa faamagalo. O le alofa e le vaai i ni o tatou sese. Amene. Faataua ai lenei aso o tatou o mai ai, tatou vivii faafetai i le Atua, ona o lona alofa na alofa mai ai. E ui lava ina o tatou tagata agasala, mai Tusi Paia na alofa mai, a o agasala pea i tatou. Na muamua alofa le Atua, ae mulimuli o tatou alolofa i le Atua. Amene. A. A ua tatou alolofa ina ua alofa mai o Ia. A o le alofa, ua tatou alolofa i le Atua ona ua alofa mai le Atua, ae le i i ai se mafuaaga na alofa mai ai le Atua ia te i tatou. O Lona alofa ua faamagaloina ai a tatou amio leaga uma lava. O Lona alofa ua le tauia ai mea na tatou faia. Fai mai ia pesega a le au Eperu, ia outou vivii atu ia Ieova aua e lelei o ia. Aleluia. E faavavau lava lona alofa. Lona uiga e leai lava se aso, leai se taimi e sui ai le alofa o le Atua. Manaomia e le Atua sona aiga e faagaioi i le alofa. Tatou aiga, le aiga o le Atua, e le na o tatou o lo o tauvā i le lagi. A ia tatou alolofa i le Atua, aua e alofa i le alofa lea e te alofa i le Atua, e te alofa atu foi i isi ou uso a tagata. Amene. E taofiofi oe e le alofa lea mai lou toe oo atu i mea e fano ai lou lava olaga. Faamanuia le Atua i lou loto, manuia le Easter. Manuia le sauni atu, manuia lenei Easter, manuia fuafuaga. Le gata o lenei aso, a o aso uma o i luma o lo tatou ola. Alofa i le Atua i le alofa na alofa mai ai ia te i tatou. Le alofa lena, lea e tautala ai Paulo, fai mai ia fai uma a outou mea i le alofa. A e faatalofa, faatalofa i le alofa. A e sogi, sogi i le alofa. Amene. A. O le alofa ua totoe le Atua ma faagoto i o tatou loto, o i tatou o lana fanau, o i tatou o le aiga o le Atua. O lona alofa e le ma faamatalaina, e uma upu. Amene. E faamatala ai lona alofa. Ae a e vaavaai i ai le faatinoga o le alofa o le Atua, o le matua malosi lava le alofa. Amene. A. O fea se mea e tuufeanu i ai tagata? Fepo, inoino i ai. Ae la e alofa lava. Faasataulo ua uma ua mamau fao ma le tao i le itu ae fai mai, faamagalo. Te iloa, ae tago e faitau mafaufau. Fai mai la na faatu i lalo, na taatia i lalo, tuitui lima, tuitui vae, faatu i luga, sosoa le itu i le tao. Ia o le pau foi la a le, a le, a le, a le muli o le satauro i lalo o le pu, na toe afaina ai ona manua sa tuitui ai. Age ua uma ona tuitui faatu ae fai mai, lou tama e, faamagalo ia te i latou. Te iloa le tatalo na Iesu, lavea uma le lalolagi. Pe le i ai Samoa i o, na faasatauro ai foi i Samoa le Atua, ia Iesu le alo o le Atua. Lavea uma ia tatou, lou tama e, faamagalo i latou. O se faataitaiga lelei na e te faamanatu ai le Eseta. Faamagalo atu i e o ita mai. Alofa atu i e inoino mai. Agalelei i so o se tagata. Alofa i le alofa faale-Atua. Möge mir.